সে কথা যে মিথ্যে তা তো জানতে, মনে কেন মর্মে আছো গহন গভীর হৃদয় হবে, ছড়িয়ে আছো শেষ চেতনা প্রাপ্তে, আছো প্রাণের নরম ঘোড়ায়, নয়ন শোভন ভরা সুধায়। এই জীবনের প্রতি পাতায় নিত্য তোমার সই থাকে, দিয়েছ সুর, দিয়েছ ভাষা, আকাশ তুমি বিরাট আশা। প্রণাম লহ ক্ষুব্ধ মনে আজ 25শে বৈশাখে, প্রণাম লহ ক্ষুব্ধ মনে আজ 25শে বৈশাখে। Good morning and a heartfelt welcome to everyone present here today. I, Ms. Arpita Marandi, extend my warmest greetings to our respected and honorable dignitaries, teachers, and my dear students. Today, we are gathered here to celebrate the 164th birth anniversary of our Kaviguru Rabindranath Tagore. আজ রবি ঠাকুরের জন্মদিন, আকাশ ভরা সূর্য তারা, প্রণাম ভরা গান নিয়ে আমরা স্মরণ করি সেই মহান স্রষ্টাকে, যিনি বাংলা ভাষায় হৃদয়ে গড়েছেন আলো আর শব্দ। 1861 সালে এই দিনে জোড়াসাঁকোর সেই বিখ্যাত ঠাকুর বাড়িতে জন্ম নিয়েছিলেন একজন স্রষ্টা, কবি, সাহিত্যিক, সঙ্গীতকার, দার্শনিক, শিক্ষাবান। আরো কত পরিচয়, কত বিস্ময়। গীতাঞ্জলি তার কলমে জীবনের মর্মগান আর জনগণমন আর আমাদের জাতীয় সঙ্গীতের গর্ব। তিনি প্রথম এশীয় যার হাতে উঠেছিল সাহিত্যের নোবেল পুরস্কার। এক গভীর সম্মান, এক বিশ্ব স্বীকৃতি। তিনি ছিলেন সময়ের চেয়েও অনেক এগিয়ে, ভেবেছিলেন মানুষকে নিয়ে, স্বাধীনতা নিয়ে, ভেবেছেন শিক্ষা, প্রকৃতি, প্রেম আর মানবতার কথা। আজ রবি ঠাকুরের জন্মদিনে আমরা কৃতজ্ঞ হৃদয়ে উচ্চারণ করি, শুধু কবি নন, তিনি আমাদের চিরন্তন তত্ত্বদর্শক। To mark the beginning of today's event, we offer proper tribute to the great poet and philosopher Rabindranath Tagore. I request our respected and honorable Chairman Sir, Secretary Sir, Principal Sir, Vice Principal Sir, Vice Principal Ma'am, and Discipline Coordinator Ma'am to kindly come forward and offer Pushpanjali. Let us now invoke blessings for the successful commencement of our event through the traditional lighting of the lamp. I request all the dignitaries to come forward. সাজায় আছি
তোমার চরণতল শব্দের ছন্দে হৃদয় ভরে তোমার স্মৃতি অনল তোমার গান তোমার বাণী আলোকিত পথ তোমার আঁকা স্বপ্ন চুরি প্রাণে মধুর রথ 25শে বৈশাখে আবার ফিরে সে আসবে ঝলমল তুমি নেই তবু আছো তুমি কবিতার উজ্জ্বল তল পুষ্পে পুষ্পে আজ আমরা দিই ভালোবাসার শ্রদ্ধা চিরন্তন তুমি চিরজীব বাংলার হৃদয়ের কথা। Thank you to respected dignitaries for the ceremonial lighting of the lamp. May I now request all of you to kindly take your seats as we proceed with the program. Let us now connect with the divine through a soulful prayer song presented by Miss Sima Paulman and Miss Koil Bateman. So let's welcome the teachers for the prayer song. Thank you.
rendition of their prayer song. Your voices brought a serene and uplifting start to our program. এত বাঁশি বাজে, এত পাখি গায়, আহা আজি এ বসন্তে এত ফুল ফোটে। বসন্ত শুধু একটি ঋতু নয়, একটি জাগরণ। প্রকৃতি প্রতিটি কোণে যেন নবজীবনে উদ্ভাসিত হয় এই বিদ্যুৎ ছোঁয়ায়। To capture the vibrant essence of our talented day shift students will now present a beautiful Shobhajatra dance. Through graceful movements and expressive rhythm, they bring to life the beauty and joy of this season. So let's welcome our dear students with a huge round of applause. The spirit of Shobhajatra group. Thank you, dear students, for answering this cultural call. Now, we have a special poetry recitation by Enakshi Goswami and Devarya Shah from Standard 4. Let's welcome them with a big round of applause.
Good morning everyone. Myself Devani Rafal and myself Meenakshi Goswami. Today we are going to present the recitation বীর পুরুষ কবিগুরু রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর। মনে করো যেন বিদেশ ঘুরে মাকে নিয়ে যাচ্ছি অনেক দূরে। তুমি যাচ্ছ পালকিতে মাঝরে, দরজা দুটো একটুকু ভাগ করে। আমি যাচ্ছি রাঙা ঘোড়ার পরে, টক বগিয়ে তোমার পাশে পাশে। রাস্তা থেকে ঘোড়ার ঘুরে ঘুরে রাঙা ধুলোয় মেঘ উড়িয়ে আসে। সন্ধে হলো, সূর্য নামে পাখি, এলেম যেন জোড়া দিঘির মাটি। ধুধু করে যেদিক পানে চায়, কোনোখানে জনমানব নাই। তুমি যেন আপন মনে তাই ভয় পেয়েছ, ভাবছো এলেম কোথা। আমি বলছি ভয় করো না মাগো, ওই দেখা যায় মরা নদীর সোতা। চোর কাটাতে মাছ রয়েছে ঢেকে, মাঝখানেতে পথ গিয়েছে বেঁকে। গরু বাছুর নেই কোনোখানে, সন্ধে হতে গেছে গায়ের পানে। আমরা কোথায় যাচ্ছি কে তা জানে, অন্ধকারে দেখা যায় না ভালো। তুমি যেন বললি আমার ডেকে, দিঘির ধারে ওই যে কিসের আলো। এমন সময় হারে রে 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 রে, ওই যে তারা আসতেছে ডাকছে রে। তুমি ভয়ে পালকিতে এক কোণে, ঠাকুর দেবতা স্মরণ করছো মনে। বেয়ারাগুলো পাশের কাটা বনে, পালকি ছেড়ে কাঁপছে থরে থরে। আমি যেন তোমায় বলছি ডেকে, আমি আছি ভয় কেন বা করো। হাতে লাঠি মাথায় ঝাঁকড়া চুল, কানে তাদের মোজা জবার ফুল। আমি বলি দাঁড়া খবরদার, এক পা কাছে আসিস যদি আর, এই চেয়ে দেখ আমার তলোয়ার, টুকরো করে দেবো তোদের সেরে। শুনে তারা লম্ফ দিয়ে ওঠে, চেঁচিয়ে উঠলো হায় রে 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 রে। তুমি বললে যাস নে খম্বা বলে, আমি বলি দেখো না চুপ করে। ছুটিয়ে ঘোড়া গেলেন তাদের মাঝে, ঢাল তলোয়ার ঝনঝনিয়ে বাজে। কি ভয়ানক লড়াই হলো মা, যে শুনে তোমার গায়ে দেবে কাঁটা। কত লোক যে পালিয়ে গেল ভয়ে, কত লোকের মাথা পড়লো কাটা। এত লোকের সঙ্গে লড়াই করে ভাবছো ওটা গেলই বুঝি মরে। আমি তখন রক্ত মেখে ঘিমে বলছি এসে লড়াই গেছে থেমে। তুমি শুনে পালকি থেকে নেমে চুমু খেয়ে নিচ্ছ আমায় কোলে, বলছো ভাগ্যে খোকা সঙ্গে ছিল, কি দুর্দশা হতো তা না হলে। রোজ কত কি ঘটে যাহা তাহা, এমন যেন সত্যি হয় না। ঠিক যেন এক গল্প হতো তবে, শুনতো যারা অবাক হতো সবে। দাদা বলতো কেমন করে হবে, খোকার গায়ে এত কি জোর আছে। পাড়ার লোকে সবাই বলতো শুনে, ভাগ্যে খোকা ছিল মায়ের কাছে। নমস্কার। Letting us see the world through your poetry. Your words hold magic, soft and true. A tapestry of thoughts in vibrant hue. With every verse, a soul was stirred. In every line, a truth was heard. Dance. Dance is a hidden language of the soul, a graceful expression that transcends words. And who better to guide us into this world of rhythm and expression than Rabindranath Tagore, whose words bring motion to stillness and life to silence. নৃত্যের তালে তালে জাগে জীবনের দীপ্তি নির্ভয়। নৃত্যের তালে তালে জাগে জীবনের দীপ্তি নির্ভয়। আনন্দে অঙ্গ ভাসে লয় লয়। As we celebrate the spirit of fearless joy, let us welcome
our talented performers on stage. Let the dance begin. Thank you, dear students, for your beautiful performance. Your grace, energy, and expression brought the stage of today's Rabindra Jayanti celebration. Our hearts are full with joy, with pride, and with timeless words and melodies of Gurudev Rabindranath Tagore. Through poetry, dance, and music, we have paid our humble tribute to the great soul who gave voice to our nation's spirit and soul. Let us carry his message of love, harmony, and creativity in our hearts, not just for today, but every day. Thank you to everyone who made this event possible, and thanks to all of you for being such a wonderful, nice audience. Now, I would like to take this opportunity to respectfully invite our Honorable Principal Sir to the stage to deliver the vote of thanks and share a few words of guidance and inspiration with us. Let's welcome our Principal Sir on the stage. Good morning, children. Yeah. Okay, you have lot of energy. Very good. Our honorable management, Chairman sir, Secretary sir, Vice Principals, the
coordinator discipline, all our beloved teachers and their children. Today we gather this fine morning to celebrate the 124th birth anniversary of a great person and the great son of our West Bengal. First of all, I thank all our teachers, staff and students with such short duration of time. Anyhow, they manage a very beautiful program and small kids, they spoke well, the children, they dance well and teachers' performance also highly appreciated. Anyhow, all of the contribution help us to celebrate this birth anniversary of this great person. See, the highest education that not only give us information, but it guides us how to exist in harmony with the environment. This is what the direction of this great person, Guru Rabindranath Tagore. He came to this world on 1861. He started his journey and contributed a lot to various work in the as a poet, as a essay, as a naturalist, as artist, and above all, a guide for humanity. He gave us idea how to exist in harmony. He who took the literature of this soil to the world by placing his great poem Gitanjali and on the Nobel Prize for Literature. He was the first to get this Nobel Prize from the Asia. Not only that, he had a lot of contribution to the education. His thinking of providing our education was different. He was not in favor of this building infrastructure and all. The idea was that education can be given without any roof in the below the shade of the trees, and he established that the great university in Balpur, Shantiniketan, and centuries and centuries that has given education to great persons. He has contributed in writing our national anthem. Not only wrote the national anthem of India, Jana Gana Mana, he also wrote the national anthem of our neighboring country, Bangladesh. And there is controversy about the writer of national anthem Sri Lanka. Actually, it was drafted by Rabindranath, but presented by his student
Shankarji, a student from Sri Lanka who studied in the Santiniketan for 10 years, right from 1930 to 1940. And Shankaran, after went to the Sri Lanka, he placed the national anthem. So there is controversy actually who has written, whether it was the original writer of Rabindranath Tagore. Anyhow, so the credit goes to Rabindranath for the national anthem of India as well as Bangladesh. He was such a person, not only that he was a just poet, but he was touching the heart of each one. The entire world praised him for his simplicity, for his love toward the humanity. So let's place our tribute to this great personality and learn a lesson from this to get some of his footprint and follow in our life. That's all. Once again, I thanks to all for organizing this. A special thanks to the management giving such permission to organize this program today, even though due to this extreme fog and the ongoing examinations. Now, in a short span of time, our teachers and students bless this, and nevertheless, that our non-teaching staff, they have arranged well for this program. I thank one and all those who have contributed for this program. Thank you all. Have a good day. Thank you so much, Principal Sir, for your thoughtful words and heartfelt vote of thanks. Your guidance and support always inspire us to do the best. আজকে রবীন্দ্র জয়ন্তী প্রায় শেষের দিকে। রবি ঠাকুরের গান, কবিতা, ভাবনা আজ আমরা সত্যি এক বিশেষ অভিজ্ঞতার মধ্যে দিয়ে গেলাম। তার সৃষ্টি আমাদের হৃদয়কে স্পর্শ করেছে, আমাদের মনকে জাগিয়ে তুলেছে। আমরা সবাই রবীন্দ্র চেতনার আলো আলোকিত হয়ে তার দেখানো পথে এগিয়ে চলি। Now, before we end, I would like to invite our honorable and respected Secretary Sir to the stage and share a few words. Let's welcome our respected Secretary Sir. Good morning, students. Good morning, are you there? Yes or no? Yes, good morning all the teachers, students and all the staff members of St. Paul's Academy. As you can see, we are celebrating the Rabindra Jayanti in our school campus. Even if the unit test exam is going on, we couldn't conduct the exam for the program for the day shift, but we are there for you all students, our allies. So, are you satisfied with the program? You want something more? One more dance or no when we end of the program? You want something more? So on the request of all our lovely parlance, our little kids will have a special dance by Srija, one of our students of standard 12. Let us see the dance of Srija and then after that we'll end up the program. Already the recess time has already started, but we will have a program in your honor, on your request. Thank you.
celebration. Now I would like to invite once again our Secretary Sir to the stage. So let's welcome Sir. Yes, guys. Are you happy now? I suppose you must be hungry because already it's recess time. So, dear students, we have to end up the program now. Okay? So first, already our respected principal sir have given a vote of thanks, but I must first of all thank all our colleagues, all our lovely students sitting over there in front of the stage with great patience, watching us enjoying this Ravindra Jayanti program. So once again, clap for yourself, everyone. First together. Once more together. Okay, thank you, parents. Like this, we want that we celebrate the program, and you enjoy and indulge and celebrate and be happy in the school as you think this is the second home of yours. So thank you, our lovely callers, our students. Thanks to all the teachers of Maharashtra, the associates, and all the staff members, the mental staff, and everyone. Thanks to respected by our principal sir, the coordinator ma'am of discipline, the vice principal ma'am of Maharashtra, and special thanks to all the participants of today. The participants of today, mainly Simapur ma'am, Koi ma'am, and all the students of standard 9, 10, 11 and 12, those who have participated in today's program, in today's dance to Charmiwa. Once again, a big clap for all the participants of today. Nevertheless, I must thank Chief Sir for the proper coordination and the early coordination and the prompt coordination to conduct this program in a very smooth manner and in a very short span of time. So once again, thanks to Chief Sir, a big hand for him also. So thank you all, thanks to all the teachers and staff members and everyone. And thanks to our anchor, Arpita Marandi ma'am. If you can come here on the stage to receive the love and affection of all our students. Once again, thanks to Arpita ma'am also. So if I have missed, I'm sorry for that, but I want to thank each and everyone from the core of my heart and from the side of management. Thank you. I suppose the recess has already begun. So the fourth period, all those teachers, the class teachers must stay in your respective classes and conduct the tiffin and the recess break. That is, the fourth period will be entirely for the recess and for eating the time, for eating the tiffin and going to the washroom and the water. Okay, so fourth period, all the class teachers must stay in your respective classrooms after you leave this venue. Is it clear? So thank you all objectives. I now request you all that when you leave this venue, make sure you go class-wise, section-wise in proper line as directed by Keshav Chand and Amit sir. So before we quit this program and leave this venue, everyone has to stand up for the national anthem. I request the class teachers to make those students stand up in attention position for the national anthem in your respective positions without any movement. Without any movement, facing the stage in attention position. And 2 drop silence to be maintained. I request Simapal and Pram to please come on the stage for the national anthem. So all the students in attention position with 2 drop silence so that we can start the national anthem and end up this program of today. So we begin the national anthem. There shouldn't be any movement in attention position every round.
Jana